Silroro namrorona gita man·enga. Game jampa dokatna, mitela sir. Uni ja·mano an·ching baksa mande ra·ako man·na krabegipa an·chingni Songsamni Bajengdoba MLA Sri Pongseng R Marak, ka·sapae chadengpabo. An·ching binaba game jakparangko dokatna. Uamang an·chingni government-o donge rakbee kamrangko ka·enga. Manderangna namgnirangko ra·bana gita uamang mikkim ua officer-ko wate a·songna jatna dangdike on·na gita resign ka·eming MLA da·alo ong·enga. Uni ja·mano an·chingni MLA Sri TD Sira. Mitela sir, hai an·ching game jakparangko dokatna. Uni ja·mano an·chingni mikkang District Council-ko namroroatna uamang rakbee kam ka·enga. Uni ja·mano an·ching baksa sambao saksa MDC donga, biaba Bajengdoba ua MDC ong·enga. Bajengdobaon MDC sakgni gnang, an·chingni bilongen rasong chana nanga. NPP-rangsa jokona. Mitela sir. Uni ja·mano mikkango saksa an·chingni co-chairman LK Marak, MMDC co-chairman bia ong·enga, unaba an·ching mande ra·aniko dakangna. Game jakparangko dokatna. Ratna chanchiengachim? Dongjana. Acha, na·simang sakantiko mitela. Sir, na·simangni ia biapo ching baksa ong·pae chingni meeting-o dongani, chingna namen rasong gnangbeani ong·a, aro mikkim gnangbeani ong·a. Na·simang. Donggiparang, mande ra·ako man·na kragipa Resu constituency-ni MLA Mr. TD Sira, aro mande ra·ako man·na kragipa Mendipathar-ni MLA MJ Sangma, aro mande ra·ako man·na kragipa Kharkutta-ni MLA Rupert. Election-ni somai ong·nasion an·ching dingtang dingtang kattarangko aganani ba candidate-rangko chonnikani ia somairang, ia somaio sokenga. Batanggimin angni election-oba angko mamung dakgipa kattarangko agane chonnikna man·jaoba, mandean jada boda wagam siroke dongaia inemuna indake mangmangkoba mandekode chonnika. Da·alo na·simangni Resuni MLA-koba dingtang dingtang kattarangko agana, budepa ong·ana, mai dakana, maja dakana ingipa kattarangko ia somaio knaa. Unigimin anga ia mingsakosan agana gita namnikbea, assembly-ode 100 meters dongja. Katsu sana nangani dongja. Shot put gona nangja, javelin throw gona nangja. Unigimin ian dakgipa mandeko aganani ba chonnike vote bi·amani iarangko an·chingni opposite-rang dakna gita gong·bea. Maina mandeko mamung dakao agannaba ia somaio bini kosako man·janigimin budepa ong·dokaana, maiba dakana ingipa kattarangkosan ia somaio agananirangko knaa. Maina Mitela sir, uni ja·mano an·chingna, an·ching ni ra·riknakode ra·rikbo da·on. Indiba mande ga·sua. Ai an·chingni meeting-o dongpaanichi, an·ching namen rasong gnangbeenga, aro namen mande dakgipa ong·a. Indiba manderang ku·mongode, manderang nangrimode, chadamberang, ma·gipa pagiparang, aro ka·sara ripengrang, an·ching ku·cholsan ong·genchim ong·ode, an·chingni ia Meghalaya state-ko NPP dolchi rikpiltaina, an·chingko mamungba amgijani dongjawa ripengrang. Unigimin rajarangni sason ka·miting somoio, sason ka·miting somoirangko an·ching niatpile, ia somoio an·ching silchi darirangchi dakgrikjaoba, an·chingni mingnamgipa gunrangchi, je kamrangkon an·chingni dilgiparang sorkariko re·dilaha, kamko ka·aha, iarangko pangchake an·ching ia election-o dakgrikaniko ba susaaniko dakgen. Pilakni balwarangko man·e an·ching manderangna mesokna nangenga aro India-o songdonggipa pilak chonchongipa aro chonchongipa ma·malko aro bebe ra·giparangna an·ching mesokna gita nangenga. Da·alo India a·songo sinjetenggipa chonchongipa jat, chonchongipa ma·malrangko dokol ka·enggipa party-rang da·alo an·chingni Meghalaya state-onaba ia election-ni somoio napaha. An·chingni A·chik a·songonaba napaha. Aro na·simangni Resio constituency-oba napaha. Iarangko an·ching rakken jegalna nangenga. Uamangna an·ching chol on·na nangjawa ripengrang. An·ching uamangna chol on·na nangjawa. Unigimin angni da·sio na·simangna aganbagimin gita, ia indakgipa sinjetanganirangko, indakgipa an·chingko saknatanirangko champengna National People's Party-na agre darangba gipin dol ba party-rang dongja. An·tangtangan, an·tangtangni somoirangko gale, hai dake kamko ka·na anga na·simangko ku·mongna gita sikenga. Angan MLA candidate ine chanchie, saksa sakgipinko jaksiotgija, iade amikani kamsa, iade askini kamsa ine na·simang chanchigija rake kamko ka·china, anga angni party-ni ripengskarangko, party worker-rangko anga mol·molna gita sikenga. Tini ia election ong·enga. An·ching sakantian name chanchie an·ching ia election-o kamko ka·na gita nanggen. Da·alo ia election-na dingtang dingtang political party-ni candidate-rang susaaniko dakenga. Saobarang BJP-o, saobarang TMC-o, saobarang Congress-o, saobarang UDP-o, aro dingtang dingtang political party-rango. Da·ode ia manderang sakantian an·tangtangna vote-rangko man·na dingtang dingtang kattarangko manderangko ropna aganenga. Indiba iarangko chekaniara an·ching sakantion gisik donga. Unigimin ia an·chingna patigimin, Nokgipa Isolni patigimin gisikrangko jakkale an·ching an·tangtangna dilgipako seokna gita nanggen. Mija mangmang chinga Bajengdobao knaengachim, ia BJP-ni candidate-rang aganengachim. Chingade man·nade chakatjaenga. Indiba party-ni tangkako cha·nasa chingade dakenga, inemuna aganengachim. De man·na chakatgijagipaming ngara manderangara maina ja·rikskaenga. Ian dakgiparang ong·enga. Na·simangoba Resioba knaenga mija. Iaba BJP-ni candidate-an. Angade man·nade chakatjaenga, indiba TDC-rangko siatnasa angade dakenga, inemuna aganenga. Man·na chakatjaenga ong·ode, chu·gimik manderangna dangdikna sikani gisikan dongja. Anga man·ode, anga manderangna indakgipako dakna man·gen, indakgipako ka·na man·gen, manderangna neng·nikaniko chelchakna man·gen. Ian dakgipa miksongani gnang chakatosa an·chingna namgniko ra·bana gita man·gen. Unigimin da·alo da·sio an·chingni adatangba jonggipa ba election-o da·o ong·enggipa obostarangni gimin aganangaha. Iani giminde anga agantaina gita kusi ong·jaenga. Sak hajalni hajal manderang ua tom·aniona sokbaaha. Aro ia manderangara gimikan NPP party-na ka·oksigiparang ong·a. Aro NPP party-na vote-ko ka·na tarie dongenggipa manderang ong·a. Da·alo Khasi aro Jaintia Hills-ko na·simang sing·jikateba niaibo. Bisongde ge 20-na batede chinga cheaigen ine da·alo rakken sakkiko on·enga. Unigimin da·alo ia Khasi aro Jaintia aro an·ching Garo Hills-ko niate nigenchim ong·ode, da·alo da·sio an·chingni jonggipa ba adatangni agananga gita NPP party-an 2023 bilsioba sorkariko rikpiltaigen. Unigimin da·alo sorkario dongnasigipa MLA-ko seokgija, opposition-o asongnagipa MLA-kosa seokgenchim ong·ode, songna nokna area-na maia development-ko ra·bana gita man·gen? Opposition-o asonggipa MLA-de bilsio MLA scheme crore 2.5-kosan area-na ra·bana gita man·aigen. Indiba je MLA-an ruling side-o asongachim, dingtang dingtang department-ni development-rangko ra·bana gita cholko man·a. Da·o bilsi 5-o na·simangni MLA-ba, Sir T D Shiraba, na·simangna rama sorokrangko, hospital-rangko, skul nokrangko, aro dingtang dingtang development-rangko ra·bana gita man·a. Maini gimin man·a? Ruling side-o, ruling belt-o asongna cholko man·ani giminsa da·alo indakgipa dal·dalgipa development-rangko ra·bana gita man·a. Dingtang dingtang party-rangna puongipa manderangba aro dingtang dingtang party-rango susagipa candidate-rangba NPP party-an sorkariko rikpilaigen ine ma·sie da·alo ching baksa apsan bakrime kamko ka·enga. Anga chanchia na·songoba bang·bata leader-rangan re·bagen, join ka·gen, uni gimin an·ching bilak dapaniko man·gen, aro NPP party-an an·ching Resu, Bajeng, Kharkutta, Mendipatharo chegen ine mingna na·simangna sakkiko on·na gita kusi ong·enga. An·ching chegipa ong·aigen, aro chemingna an·ching sorkariko an·ching rikpilaigen.